Ripengrang, da·ode na·simang SR-na niangbo ne. SR-na niangbo, joljol anga house-ko on·atenga. 6 house, 1 house ne. Ending de 5 ending aro 0 ending. Iarangoniko na·simang da·o second-o tariemingna kal·bo, skanggipa 05, 05 kal·atai. 61, 16, 56, 60, 06, 15, 51, 10, 01. Iarangoniko ulta bulta dake kal·bo, house aro ending-niko. Direct number-na anga bang·gija choose ka·atna. Ian apsan ong·aigen 15, 14, 65. Ia minggittamko anga target ong·bate nikenga. Dakemingna na·simang iarangko da·o second-o kal·e nina gita man·gen ne. Iasan da·o second-o kal·na gitade na·simang tariemingna kal·aibojok.